Nijang Karbi Anglong lakha sirkep Amreng constituency arlo Jirikindeng Hemphu Mukrang pathu aklam along BJP mate Bharatiya Janata Party rat chari asong atum election rally padopon. Bangso amei along BLCC Chairman Prophet Tisso ahin pen mei chepahemphupon. Bangso amei along alohi aman pen nangkachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP barim Horen Sing Bey, EM Rina Terangpi, MLA Rupsing Teron lapen penang an kethe kiding atum chetongdunsi mei ardi pidun. Bangso amei along kaprek kaprek arat chari asong pen che-osi BJP asong along don phlikep sose arat atum chepa-okdun. Lapen labangso kachepa-okdun along APHLC arat chari asong pen ongneilo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pachinipon. PCC adim alongsi suri kep suri kep hini pananar muchik pon theklonglo. Ta pini dak abang ke neli pu abang ke la misi abang pulo, jinda Kheroni along bi apot ta thoi kedo a-voter sana abang ke Kheroni along le binang ra ke Chief Minister doji. Lapen ke dak Inglong a-side abang ke nelitum abang ke Jirikindeng ahavar ansi ke. Lasi pini dak polling krethoksi a-kangsi amonit atumsi vanglo. Lapen dak laso amei along sitame pini pen-an APHLC, Congress, nangtum theklonglo, nangtum. Sir, ko-an a-margin mese haipo, J I Kathar pulo lakh phok si chipulo la, la alangtum ke amethang a-party si chipulo kaita. Hala human being a-president Rita Kramsapi nangtum social media along theklonglo. Je ilitum ke kaita haipo social media ke. Sita original kahai ke nelitum lo. Sita Horen Sing Bey kahai 2,38,000, lake record si kethan. Lasi non thong ke kehaidetji aphan abang ke lakh thom ra rak lakh phli angbong. Lakh thom parji, lakh thom pen kom ke, lapen lakh phli pardet. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.